Na him be the main stadium for the tournament. Na him dey the capital. Osimhen, abeg na. Iwobi, you dey play like say you be Adrian Butter. Eh? You dey play like say you be Adrian Butter. True, you dey play like say you be Adrian. You wey don go how many Nations Cup? Yes na. Ah, which kind pass be that one na, Iwobi? Which kind pass be that one? Referee, referee. Una face the ball first o. Still dey wait. Na penalty na. Na penalty na. Na penalty na. Penalty na. Penalty. Na penalty na. Penalty! I dey tell you. Na Osimhen go play am, which Chukwueze? Okay, na Ekong o. Goal! Ola Aina, ah, my God go bless you, Aina. You too sabi play ball. Osimhen, oya. Comot there. Oh, God bless you. Oya! Oya! Hey, God. Suppose bring this cross come back. That na cut back, suppose cut back now. You don win the ball now. This ref, I no understand the ref o. Comot there, comot there. Clear, clear, clear. This man, eh? No kick o. Dey go, dey go, dey go. God bless you. God bless you. Oga, get up. Too good. E too good. This one no chop well, no chop belle full come. You dey fall, abi? When you big like this, na that small hand. When you big like that, na small small hand wey una two put for each other body na go fall you. Face am, face this one. Face am, face am, face am. Aina go no gree, na lie. Aina cannot gree, lie lie. For where? You don lose ball, play ball. Show us ball, show us ball. God bless you. Lose am. Away, away. For where? Close that place. God bless you, Omoro. Handball, handball, handball. Don finish, game don finish. No, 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 you go talk. This victory, e too sweet me. E too sweet me.